Dukushsukuyajai aunmatbau. Makichik jeen akeejush jeam kamu tangkan tanishmagbaunum dukush muuntush ninkiush ishamamujish atsugbau pujau. Kanagtatus tepaishsukuya ageak tungkuijua, tungkuijua, tungkuijua wajau kanumainchau wakebesemag. Pampainau, imatai dukush nantaki numi juwakug nagkija ishiak wakitkiji gea aya. Angkan kanak intaisau, dutikamsukuya ataktu kaunawag dukush kanak juka juka wajanum antukag takamtak jegea maintuawaju. Dutika shintajai tusag ijuuntug dipas peak jejai tegak jukiaju. Dutika juki numi muun chikashkajunum iwaka ekeniag ukuinak ataktu wakebesemag tungkuijua, tungkuijua, tungkuijua. Pampainau, ima tu ambaunum dukush munchakam shintaugma dekapjau yaki numi kampujanum patatbauji. Nunik puyatuk chichak, yaki minash imajuish yakiish iwagkame nujantaiyap jakatajat wajakmaikia numi kampujanum paketpemak waitus akaikiu. Nunik nungka akaiki dukush nayaimpi disenchi buutu. Ima tu imataisukuya antukag shin aneasag tungkuijua, tungkuijua, tungkuijua wajainau. Dutikam dukush tsamuak tsamuan pujutsuk jakauwai. Nuniku asamtai juti agessukuya kauna pampakuig ages jakatnun dekapeak saigsukuya imatua tinuji. See.